songsodíyo komitir fokkóttu kissú hozorot ol montiri sóho tará Ruáingga kemp vizit goijjé, eçe aiccíl. Ziníc yíanottú yían buzí faillám de ze Ruáingga biyagúnoré ek óito hoór. Ruáingga biyagúnoré ek óito hoór. Ek jisim ek jus óiyoré tuáñra biyagún ek kolmar bái, tóile tuáñra, tuáñrar hissá ziyán, yían loibolla tuáñra zurse mehénot goró, tuáñra biyagún ek tebilot ó. Yían sorkaror acorone solafiraiyé buzá giyé. Acá gorí buzí faijjó. Te ehón añárar zedún aza hozorot ol asó fura dece bidece, propaganda nogorí, bái báiyor loi ducmoni nogorí, to millotor taadad zehétu hom, biyagún dol bañdíyore Arkanor zominolla mehénot gorónan beci betar o behétor. To zodi Arkanor zominor mehénot ziyán asé, yían onora goródde óile faidat táiba. To ehón mehénot ziyán asé, yíanor moiddé to forik bák asé. Jihador laine asé, ene zuddór laine asé. To ziníc yíanor moiddé onora hon torika ektiyar goríba, yían to onorar uore darmodar. To añára Allar dárattún basibólla onoráre yían hoi faijjum de ki, ze tonzim organization-ot muhaddes mufti ólor kiyadot asé, tonzim íbar tabe óiba. Ói tonzimor tabe no óiba, ze tonzimot ulama, alem ulama nái, mufti muhaddes ól nái. Ín óilde gonotontro, democracy goijjé fán. Jihad no óibo. Tóile jihad óibolla, mottán sóhi óibolla, mehénot borabor óibolla, hók faibolla, Allar dárattún basibólla, bondami sitari nogoríyore hók rastar uore mehénot goríbolla rasta ekkán. Ói tonzimore, ói tonzimor andare táko, etteba goró, ze tonzimot hókkani robbani muhaddes mufti ólor kiyadot asé. Rasta yían. Tou mone no hoilé gonotontro democracy-r uore mehénot, en mone hoódde óile military zogoi dol bañdí. Tarfore duhábas tonzim zará Kuran edde súnnor hotá hoi, jihad hoiyére, alem birodí, Islam birodí, dórmo birodí, endilla tonzimot no zaiba. Endilla tonzim hon óiba tuáñra sinor? Bála tonzim hon óiba sinor? Arkanor bútore mehénot gorédde tonzim ziba alem edde háfez milaiya tonzim íbat zai hissá loiba de. Biyagún dol bañdíyore. Arek forik faille military zai hissá loiba. Toi tonzimot no zaiba, ze tonzim Kuran súnna birodí, alem birodí, Islam birodí, dórmo birodí. Hotá buijjó? E tonzimot no zaiba. Tonzim íbar somosto manúic zedún foijjonto tonzim íbar sohbot faiyé, beggún ulama birodí manúic. Biyagún muhaddes birodí, ulama birodí, Islam birodí, dórmo birodí. Etolla endilla nastik marha organization-ot onora honikiyó hissá no loiba. Hotá buijjó né ze? Muhaddes mufti ól asé de, ulama háfez asé de, endilla tonzimot hissá loiba. E tonzimot tabe óiba, etteba goríba. Tóile onora ajor ujorot ziyán asé, yían duniyai ahérat duni jahanot kamiyab óiba. Acá gorí buzí faijjó. Tóile Bangladec sorkaror ziyán ekkán cahida héyal goillám, goto 12 tarík, 5 mac 2024, ze uggúa tará komiti aiccé mukhaiyamot, to tarár hál cal ziníc yían dekí dekí ze Ruáingga zin ziyólhanat asé, ínot eri dibar ekkán plan. Kiyá? Ruáingga hoó de íbare ehón dóitto dóro, yían aite aite só, yían fura duniyaittún ehón ekkán ói no aiyér. Tóile ontoto Arkanor bútore, Bormar bútore military hóti zargói, tóile militaryr fokké zai óileyo nizor dec rokká gorón, nizor hókkan loón. Otóba taa no faródde óile en organizationor andare táko, ze organization Arkanor bútore mufti muhaddes óle kiyadot der, e tonzimor andare zaiyóre ham gorón. Ziníc yían héyal goillám. Tobe bondami sitari to fura duniyai sine, bondo sitar hára. To manúic zin sakkatkar diye, manúic zin eçe TV midiyat neta buli hoi millotor muúntu aiccé ba hotá totá buzái diye, onorar muúntu ekkán daháiye siyara surot, manúic ine siyara deikkó to. Benomazi. Hotá no buzó, Ruáinggar neta saziyóre benomazi, nomaz nai, din nai, dórmo nai. Cihara deile ciharattún jahannom bar, ciharattún hoboror azab bar, ciharar moidde jahannamor mustahek de kune de yián forisoy fa zar. Endilla manúicor kibábe tabe óiba onora? Zará háfez, alem, muhaddes, mufti, mufakker, Arkanor bútore nizor jan, ítarar tabe óiba, ítarar etteba óiba. Tún zaiyóre ene neta de lidar sázi, onoráre kómota gore fán fán gorí biyagún lekkán ta taalluk gorí náki thiañ foicá ta. Attún hotá ín hoibólla baiddó hotálla óit. Ruáingar bútore din bodin zedin musibot Ruáingar uore aiyér, ér bútore becir bák manúic muháyem kemfot zará acá zawa goré, bicéc gorí zará ítar, zaráttu sim kard nái, zará racon ó no há, ortát lestibukto manúic no, lestir bairor manúic. Tóile Ruáinga aza hozorot ól zará muháyemot asó, onoráttun manúic unóre follow gorón dorhár. Íba zibá goi, aññí óile aññí, ar ekzon óile ar ekzon. Zatir hotá, zatir duk dorodor hotá, ín biyagín buzái dibolla honó no honó sorkar gobormentor muúntu ba bideci ze honó thimor muúntu Ruáinga millotor fordo bocor zeba zará hotá buzái doinna, hotá hoinna, manúiccún honnún, unóre age follow gorí bade manúiccún ki eriyar kemfor rejistri gorá manúic, tará etti racon tacon há de endilla manúic, náki baáror? Kiyá onorá duk dorod buzibó de eçe racon há de íte. Ze racon há terfalor nise táke, goromot táke, íte buzibó de duk dorod. Baáttun bou fua baáre rakí aram aiyacor zindigi gorí, zará onoráre gaid goríbolla saibó, ítara onoráre duk dorod buzóinna no. Kiyá ítara setel, ítara setel. Tóile ziníc yían foóin ibá onoráttun héyal gorón bicí dorhár. Ainda muháyem kemfot ze honó boiçókot, ze honó zagat, zedún lidar buli hoi, koumor matá buli hoiyóre, endilla honíkiyé zodi átaibolla muúntu aiyér dóile, manúiccúnor age fusár goríba, tuñí ki eriyar? Tuñí ki rejistri gorá Ruáinga né? Tuáñttu sim kard asé né? Tuñí eriyar né? Náki baáttun aiyóre lidar gorí goríbolla soódde? Tuñí ere kemfot táko né? Náki baárot? Zodi kemfot no táko, baárot, tóile get out. Fuáñre fuáñre ki hoiba? Get out. Tuáñr hotá manó no zaibó, tuáñr hotá luwó no zaibó, tuáñr hotá fúno no zaibó. Ín hoi diba. Añára social midiyat awaz didde hókkor uore, millotor faidalla. Tóile muháyem kemfot zoto propaganda ór, maramari, kotole garot, ziín ór, iínor fisé ei manúic unór búmika asé yá. Honnún? Zará baáttun zaiyóre lidargiri goríbolla saá, millotore gaid goríbolla saá, ítarar dhoilla bodhoilla fitna Ruáinga muháyem kemfot agagura siçi zagói. Tóile ítarar fitna, ítarar córburaiyóttun basibar torika, tamam Ruáinga zará muháyemot asó, tóile onorá ziníc yíanolla héyal goríba de ki, ze bicéc gorí onorár muúntu zodi endilla honó manúic zon giyé de óite gile, íba mastor ók goi, íba moloi ók goi, íba forafori asé de ók goi, nái de ók goi, tuáñre gaid goríbolla giyé, fuáñre fuáñre age fusár goríba de, tuñí eriyar, kard dhari, sim kard asé de, racon hó de endilla manúic né náki no? Zodi no de óile tuñí get out. Asóle ítara ebbar sáf gorí ene fuáñre fuáñre bair gorí di félaiba. Na bóle tui eçé hañsót dun uwa bikká. Acá gorí buzí faijjó, unór dara zamela becór. Tóile endilla fuain suain zin bibinno organization asé, organizationor namor uore zin eçé muháyem kemfot muisaler, fua unóre follow goríba eçé sim kard ola fuain asé né? Racon há de, terfalor tole táke de, muháyem kemfor lestibukto iín, náki baáre tarar anaguna solafira muháyem kemfot zaiyóre komandargiri edde, tarfore millotore marafiça náki ín gorér? Unóre follow goríba, ziníc ín kolommon gorí félaiba. Íba point onorálla bicí muhim, bicí guruttofurno. Ebar aiyó, jihadi tonzim añára bohút dekír Ruáingar bútore. Jihadi tonzim hoi zin dekír, jihad hoddé ziníc yían Kuran edde sunnar kanunor matahat, komanor matahat uwa foré. Zodi komanor matahat ó, tóile ulama ólor cura jorga, ulama ólor kiyadotot uwa foré. Endilla Ruáingar bútore zin jihadi organization edde tonzim hoór, ei tonzim inor onora age follow goró, inor uore nozoddari goró ze Hon tonzimor moidde ulama ólar, mufti ólar, cékul hadis ólar kiyadot asé? Zodi endilla cékul hadis ulama ólar kiyadot asé de tonzim ziba, íba onorálla muhim, tonzim íba folo goríba de, íbar matá hát tákiba de. Oinno tonzim zinor moidde hókkani robbani ulama ólar kiyadot nái, tobe tará sainbord diye jihad buli hoi, endilla hono organization, ze organizationot mufti muhaddes ulama ólar kiyadot nái, tonzim íba folo no goríba, tonzim íbar dare hásé no zaiba. Endilla tonzim zodi goijjó de óile, tonzim íbar manúic une tuáñrar matát nur rakí bore háibo. Sutorang un ham goróinna no, marha maijja ek nombor dorozar munafek. Marha maijja, tuáñralloi bar bar beimani goríbo tará. Etolla endilla dorfuk, endilla manúic zon dhandabas, duhabas asé kina, zinis yiánoró folo goríba. Ebar aiyó, Arkanor zominor jihad ziyán hoór, azadi ziyán hoór, yián Kuran edde sunnar matahat ówa fore. Zodi ta ó, tóile onoráttu tonzim honnúa folo gora foribo? Muhaddes mufti ólor kiyadot asé de endilla tonzimor matahat zaiba, tóile tuáñrar man somman basibo, Allar dórattúno basi fariba. Ar bicéc gorí tuáñrar ze mehénot zin asé, ín honódin bifol no zaibo, ínor ajor duniyaitou faiba, ahératou faiba. Ulamar cúra jerga sára honó organizationot hissá loiyó de óite gile, duniyaitou tuáñra lancito ar beizzoti óiba, Allar hásé yó tuáñrattún zaiyóre mujrim hísabe tíya foribo Allar muúntu zai. Etolla azabor mustahek no óibolla, onoráre zinis ín hoó zar. Toóu zodi honikiyé hoódde bola zuriyóre, noó, ulama ólor kiyadot asé de endilla honó organization gorí no fariba, añárar ín gorá foribo de. En zodi honikiyé hoódde óite gile dat banga zuab diba. Zodi tuáñrar organization ulama ólor kiyadot sára gorá foredde óite gile, tar saite Borma government sorkaror ziba rule asé, government sorkar ze Ruáingare dhaker, sait íbat zaiyóre ham gorónnan afzol beci óibo. Kiyá? Itaró ódode ulamar kiyadot nái mani, duniyawi lor ekkán, nezamor ekkán sinta. Ar uitará ziba Borma sorkar zará asé, tarár bútore duniyawi lo nezamor ekkán sinta. Zodiyo tarár bútore furafuri bábe duniyair lo nezam no táliyo, itarár bútore nái. Zehetu itarár Kuran edde sunna buli hoiyóre ulamar kiyadot sára duha der, etolla endilla ulamar kiyadot sára duha doinna zun, unottún dure tákiba. Zará ulama ólor kiyadotor uore asé, tarár matahat zaiba. Zodi ulamar kiyadot sára tonzimor matahat za foredde óile, yíanottún bare tuáñralla behétor Borma government sorkaror andare zaiyóre mehénotore jari goríba. Etolla onoráre hardom, har somoi duwa foin kisudin dóri hoó zar, diyar rasta onoráre dahá diya giyé. Arkanor zominor bútore ulama ólor kiyadotor uore soledde endilla organization ziba asé, íbar moidde zai hissá lo. Ar notóba zodi ba gom no ladde óile, tóile Bormar ziba military site asé, íbar moidde zai hissá lo, somosto Ruáinga dui bage bak ó. Hotá acá gorí buzí faijjó. Kiyá gonotontor democracy site e za foredde óile Bormar military site e zo. Ar gonotontor democracy site e za foredde óile, tóile tonzim uibar no zaiyó, zibat ulamar kiyadot nái, endilla tonzimot no zaiyó. Ede propaganda de, duhabazi haidá óibo de, jihad no óibo, tuáñr hozar moro óibo, endilla honó tonzimot moidde tuáñra zaiyóre hissá no loiba, ede kotole garot óibo. Tuáñr janor amon no táibo, Allar dórattún basi no fariba, bondar hásé tuñí corminda óiba, Allar hásé corminda óiba. Ó tonzimot zaiyóre hissá loiba, ze tonzimor moidde ulama ólor hókkani robbani muhaddes ulama ólor kiyadot asé, endilla tonzimot zaiyóre hissá loiba. Acá gorí buzí faijjó. Añí hókor uore hoibolla razi, añáre gali do, guluc gor, gali guluc goro, ba de faro, ya no faro, Allar dórattún basibolla, dui hánor dui firista leker, zomin sakkí, Allar muúntu házir ówa foribo. Etolla Allar hóf hóciyot muúntu rakíyore, onorar muúntu kissú hotá hoilam. Allah subhanahu wa taala tamam Ruáingare manibar, buzibar, buziyore manibar, amol goribar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.